Teron Nokhum Tiripi Amei pen Dengjang aphan karcho ajaimek kedengpon. Teron Nokhum Tiripi abidisar MLA Rupsing Teron pen kapinkhatpon atengsi Deopani Dengjang ahem along an kahumri lapen karcho ajaimek mesen pen dengponlo. Kedamtang arni Nijang Karbi Anglong pen Ronghang Rongbong, Chinthong Rongbong lapen Amri Rongbong pen nangchengsi Aru niphai 15 arni lakha 24 Deopani MAC constituency arlo ke Dengjang aphan Teron Nokhum atum Tiripi Amei pen karcho ajaimek kedengpon. Bangso karcho kedengpon ajaimek along Teron Nokhum Tiripi Ameiphu Rupon Sing Teron, Kongchunbang Harsing Teron pen chenglok manpeng kedo kethe kiding atum chetongdunsi karcho ajaimek mesen pen pachunpon. Bangso along Teron Anokhum asangtar sitame langponlo lapen sangtar sitame mesen pusi pherangke atum athengno nangpachini. Anparta Horbong Arnam pu pen jumesen mesen alamthe chethanponsi karcho ajaimek mesen pen dengponlo. Rongagora pen Lawrence Lekthe report, Deoda Live.